ผู้ชมครับผมอยู่ที่บ้านระวีกัลยานะครับซึ่งเป็นบ้านเดิมของพระนมทัตพึ่งบุญอยุธยาครับพระนมทัตหรือแม่นมทัตเนี่ยเป็นแม่นมของรัชกาลรัชกาลที่6ครับบ้านหลังนี้การปรับปรุงบ้านหลังนี้ใช้เวลาถึง7 ปีครับกว่าจะหาจุดที่ลงตัวนะครับที่นี่ผมเรียกว่าเป็น heritage เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับที่นี่สวยงามมากเป็นบ้านที่สวยงามที่สุดหลังหนึ่งในกรุงเทพว่าได้ครับเป็นบ้านที่สร้างสมัยรัชกาลที่6ครับเป็นสไตล์ gingerbread หรือขนมปังขิงนะครับเป็นอาคารซึ่งตอบโจทย์เขตร้อนชื้นหรือ tropical climate นะครับอย่างดีเลยฝนป่าแดด4ครับสวนสวยงามมากนะครับมีต้นยางอายุเป็น100 ปี110 ปีครับเดี๋ยวรุ่งในครับทำไมผมมาที่นี่ครับแล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะต้องตื่นตาตื่นใจกับสถานที่แห่งนี้ครับเป็นความงามง่ายพอเพียงนะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่เป็นอย่างยิ่งเลยผมกล้าพูดว่านี่คือบ้านในฝันของผมถ้าผมจะมีบ้านนะครับผมอยากมีบ้านอย่างนี้ครับตามเลยครับว่าทำไมบ้านนี้จริงผมชื่นชมมากเลยครับไปดูครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณนิชาน กรอเวอร์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นิชาน กรอเวอร์เนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับเขาเป็นชาวต่างชาติเขาเป็น Chief Operating ที่ระวีกัลยา Tell me a bit about this place. So the concept laid in the history of the place. When we came in, we realized that this was a deserted house, and the front part was being used for some commercial purposes. Right. And then we researched into the history, and we realized that this was actually the house of the governess of King Rama VI. Wow. So it's got a lot of history to it. Wow, wow. And that is where the idea originated. We plan to re-showcase it true to its roots. Right. So we restored the building, the old building, and the front building was completely renovated. You can see through the hotel that we have showcased the times of King Rama VI. Right. So Ravi Karaya stands for what we say, wellness, cuisine, and resort. Wellness, Cuisine cuisine and resort. ที่นี่มี3อย่างนะครับมี wellness แล้วก็ cuisine คือเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ resort it's like a boutique hotel Boutique hotel, yes, because it's just 38 rooms. Yeah. But I would call it more like your home. And like you rightly mentioned, you can hear birds chirping under the shade of the trees. And that's why it's a resort. Some trees here is huge, really big. The tree right behind you is a banyan tree, which is 120 years old. 120 years. Absolutely. A lot of trees here are originally from when the building was. We have also created an organic garden. The guests can actually go and pick some of the ingredients from there. Wow. And that's why cuisine is another focus of the resort. Why this place so special, based on your opinion? See, Thailand generally in the international market is known for its beaches. There are lots of beautiful beach destinations. Right. But Thailand also has a lot of heritage and history. Thailand is still a monarchy. Right. And there is a lot to showcase to the international community. This resort is part of the old Thevet Palace, it's the old Thevet area, and we've got paintings on the walls, hand painted. You can see a painting right here, which has been painted by local artists. And it's very important to show what Thailand represents in terms of history and heritage as well. And King Rama VI, you know, he was recognized worldwide as like a philosopher. He do a lot of writing, phrase. He graduated from Oxford. He very outstanding scholar, and every room here represent his ideas, his work. Absolutely. We are very inspired by the literary genius of King Rama VI.
every room has got a poem hand painted on the wall. Wow. Unique to the room. Wow. So every room has got a different poem. And we have the namings of the rooms are based on the novel or the play of King Rama VI, which was called Matanapata. Right, Matanapata. Yes. So we have taken a lot of inspiration from his work. How many rooms you have here? 38. ที่นี่มีแค่ 38 ห้องนะครับ Why it take so long 6-7 years only 38 room We had to research into the history and we wanted to create exactly what is relevant to the place. So most of the time was actually taken to research. This was the original house. Original house. Yes, we did not want to change the structure. It's a heritage house. The front part is what we constructed, but we did not want to change the real identity of it. We wanted to keep the identity because that's what tells the story. That you call heritage. Yes, exactly. And then we found artists who could, like the hand-painted walls all around the resort. We found poems. We researched into the literary works of King Rama VI, and all that has been incorporated. Very interesting. And we were very lucky. The birds came on their own. แล้วก็นกก็มา ตอนนี้ how of this This is a 120-year-old banyan tree. Wow. So you still keep the tree. We keep the tree, and we have a ritual here of praying at the tree every evening. Wow. So we pray to the ancestors and spirits here. Good, very good. ครับ Wow. So this is a suite of its kind, one and only its type. It's a sanctuary. It's a sanctuary within a sanctuary. Wow. You have a private We have a private area. secret garden. Absolutely. So guests can, the whole resort is very relaxing, but this is a private area where the occupants of this suite can relax here and use the jacuzzi. And completely private. We even serve meals here inside. So it's beautiful. Breakfast here? All the meals can be served inside. So if somebody is booking this and staying here, they don't need to go outside at all. Wow. นี่คือเทเวศสวีทนะครับ And you can see there is a poem on the wall. เป็นเรื่องของรจนากับเจ้าเงาะนะครับ เอาลูกเงาะสวมใส่ให้คนหลง ใครไม่เห็นลูกทรงพระเป็นทองทั้งองค์อลามตา ที่นี่ก็เนื่องจากเขาเรียกที่เป็น heritage เพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากนะในสมัยรัชกาลที่ 6เนี่ยท่านเป็นกวีท่านเป็นปราชญ์นะครับและที่ก็เต็มไปด้วยบทกวีต่างๆ So it provides all the modern comforts of a five-star hotel, but it reflects the history. The fabrics that are used are telling a story of the Thai culture. Even the fabrics on the menu and books that we have used. I'm not surprised why you spent 6-7 years Yes, sitting on the fence. Thank you. Just sit on the fence, and you get lost sometime, right? It's very old-fashioned. Yes, 100 years. I loved it. In fact, if you see, yes, it's gravitational movement. My grandmother's house, just, Yes. and you can move, Yes. up and down. Very practical. Yeah, and it's ceramics. The ceramic on the table lamp, as well as antique. And the fabrics that we have used, these are hand-painted fabrics, sourced locally. So again, it shows a lot of, it tells a lot of story of what the place is about. ครับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวนะฮะที่เราบอกแต่แรกว่าเป็น heritage เนี่ยเพราะที่นี่เนี่ยโดยที่ตั้งของสถานที่เนี่ย
พิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นี่เป็นบ้านแม่นมของรัชกาลที่ 6นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโอนเนอร์ก็ไม่อยากจะละทิ้งความสำคัญของพื้นที่นี้นะครับก็เลยทำให้ใช้เวลานานมากเลย 6-7 ปีกว่าจะหาจุดที่ลงตัวI would say it's Western influx into Thai culture. That's what it is. It's a mixture, and it reflects the times. Because King Rama VI got a lot of Western influences into Thailand, so that's what it reflects. And if you feel that way, we grow up in England. In England, I know. And if you feel that way, then I think we achieved. Our research was successful. So it was. It works. 6-7 years. It did work. Finally, we are very happy. Very good. Bathroom is an integral part of staying. The most important room. The most important room, or at least as important as the other rooms. You can see it follows the same pattern. We've got these Thai traditional lamps. Wow. The overall feel, again, is a mixture. You see a very Western wall with a lot of Thai highlights. So you've got Thai artistry on the wall. There is a bathtub with traditional faucets. The amenities are locally sourced.